Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hai, beureh that lagoe-lagoe nyan. Nyang hana ureueng lé peue. Tibong pantôn tu lé peue. Pak Ali jualan tomat. Cakep ka sebut hai. Cakep. Lé tu. Pak Ali jualan tomat. Cakep. Yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Sang saboh teuk beuh. Sang hai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan barô beureh. Seumoga nyang tem duek lam ujeuen prét-prét nyoe uroe kiamat kelak beuleubeh deungon padang mahsyar. Amin. Nyang gohlom na lakoe, bagaih na lakoe. Amin. Nyang mantong janda, beubagaih jak lamar lé duda. Amin. Nyang kira-kira jih bencong, nyang até uroe na nibar duki malam sikiki, seumoga beusibak agam lom. Takbir! Allahu Akbar. Kap tap cu ke ke ap tu ku cihi buleuna. Nyoe teh mit, teh mit. Nyoe mit pih lagèe kon anggaran kota. Ban mit lom. Kap tap cu ke ke ap tu ku cihi buleuna. Alah mit. Jadi, tengok dia mudah peugah apa. Ulang keudua. Kap tap cup ke ke ap tu ku cihi buleuna. Kuceutum bolo, kuceuham bole, ojo reuna. Mirjana bek nihi tajo leuna. Oh, jo leuna. Cuba ka beureh. Kira-kira na TikTok aja video. Tahu bahwa kota Lhokseumawe merupakan sebuah kota yang luar biasa, di mana lalau ujeuen geuduek dakwah ureueng sibak inoe. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'adda lahum jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, zalikal fawzul azim. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Ladies and gentlemen. Bèk ilèe, kan na ka teupeue hati. Hadirin dan hadirat. Aku pikir droeneuh teupeue tanyoe. Tapi le jarang daerah Peunteut nyoe ureueng. Le jarang bahasa Inggris, meuri tanyoe teuh lôn kheun prophet, na nyang teupeue arti prophet nabi. Ladôm gampông tadakwah takheun prophet, prophet nyan jih. Maka di gampông Peunteut hayeue nyoe teuh kheun prophet, na nyang seuôt sallallahu alaihi wasallam. Aléh adék Dewi nyan nyang kheun nyan. Sibak gleh, sibak gleh. Lam seupôt idop putéh. Memang le dari ureueng Peunteut. Adak lam seupôt geuduek meucahya wajah, ya Allah, ya Rabbi. Mana sidroe dua pakai tupông, bunoe nyan biasa, kana kira yue. Tapi nyang na igoe kawat malam nyoe ataupun igoe-igoe palsu ka jeuet mat. Ilôn baroesa kudakwah di Alue Buluh, sahabat geukheun dipe igoe kak nyan. Di troh u rumoh bak geubuka pintu, "Assalamualaikum." Salam keu lakoe. "Bang, dakwah sa, hana igoe nikah goe." Rupanya tinggai bak teumpat dakwah. Maka malam nyoe igoe-igoe palsu nyan ka jeuet mat. Eh? Nyoe ka teumulai. Kiban Teungku na muda muda. Kiban cara malam nyoe meuteumé ra baru saboh rau ini. Nyoe kota hek kota dakwah ka jiôh kujang tapi saboh ra baru lam meuteumé. Nyoe peureulèe nyang meulukèe sangèt na inoe. Oh, Pajero. Pajero nyoe, Pajero jih. Nyang keujeuet ka abéh Opter peue keunan? Ka teropsisi mon. Mandum uroe nyoe meudoa ka salah meudoa, nyo ka? Meudoa ka ulok-ulok, bodoh. Ureueng awai geumeudoa göt, nyoe ka salah lôn, salah ureueng sagoe nyan geupeuingat. Barokon ureueng jameun geumeudoa göt keudeh. Peue meudoa? Ya Allah, neubi beuseulamat iman lôn, nyan doa phon ureueng awai. Lheueh nyan teurimong amal ibadah lôn, nyan seuring geumeudoa. Tapi aneuk-aneuk bansa lôn kalon uroe nyoe bak TikTok, ikot peue nyang teungoh viral, na neueu. Ya Allah, Pajero. Ya Allah, Pajero. Na nyang kheun baroesa. Oh ya Allah, ilôn bèk Pajero keudeh moto dam mantong. Nyoe ka göt aneuk miet. Ha. Bereh miet jih. Ka gawat. Tu setelan miet bunoe nyoe. Setelan miet bunoe nyoe. Halo lulu, teh teh teh, wa wa wa. Halo lulu, teh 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 teh, wa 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 wa. Nyoe sang malam nyoe dah teh, dah teh miet droe teuh amplop na aju sinan. Jadi le u bak TikTok uroe nyoe, "Ya Allah, Pajero." Na nyang kheun, "Ya Allah, ilôn moto dam mantong." Na nyang kheun bukan dan ban-ban nyoe, "Ya Allah, ilôn bèk Pajero, tapi dara barô mantong." Tu'oh lé ka cara meudoa, tapi cit tulông. Balek lom bèk ulok-ulok, ulok-ulok that kalon ka doa. Lalu Teungku, lagèe miet nyan na cara tasetel lagèe miet bunoe nyoe? Nyang lulu that. Ah, ji. Halo, tes satu dua. Tes miet dah, tes miet dah. Halo. Syukur ngon pujoe marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah. Nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe, mantong neubi keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati Maulid Nabi dan juga MTQ nyang 12 lôn deungoe di sinoe, ya. Luar biasa memang antusias daerah nyoe. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan muliakan yaitu kepada PJ Wali Kota Lhokseumawe dan juga kepada Bapak Camat Kecamatan Blang Mangat dan juga ulôn tuan peumulia kepada Ayah Mukim, luar biasa. Siap Ayah ka meureumpok kembali, dan juga kepada Ketua Forum Geuchik Kecamatan Blang Mangat, dan juga kepada seluruh geuchik nyang na di Kecamatan Blang Mangat. Ulôn tuan peumulia juga yaitu kepada seluruh yaitu peserta-peserta, baik TQ dan juga MTQ dan le yaitu jenjang yaitu lomba. Semoga nyang meunang bèk yaitu bangga, nyang talu yaitu bèk susah. Mantong na thon ukeue. Ulôn tuan peumulia juga yaitu kepada seluruh masyarakat dan panitia-panitia pelaksanaan acara lagèe nyoe. Dan mudah-mudahan aneuk muda nyang tem berpartisipasi di dalam acara nyoe, mudah-mudahan beugeupeumurah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Ka surak hai bangai hai. Pike kah, ka pike kah, kiban jeulamé ka lawét nyoe. Meucapo-capo ijak ka 32 manyam. Hai. Nabi neupeugah ureueng inong nyang paleng gèt adalah ureueng inong nyang tem peumurah jeulamé. Dan ureueng agam nyang paleng gèt adalah ureueng agam nyang hana lakèe murah jeulamé. Na ladôm cit ijak bak aneuk geutanyoe, "Mak, padum sinyak droeneuh, Mak?" Yo, ada kita ni. "Padum sinyak droeneuh?" Ikheun lé mak, "Oh, aneuk lôn 10 manyam mantong." Ikheun lé Daud, "Padum neupeugah, Mak?" "10, Mak." "Limong jeuet." Nyan neukheun bak si Daud, meunyoe lakèe aneuk droeneuh limong, meunoe neukheun, "Jeuet neuh." "Padum kapeugah?" "Limong." "Mak, limong jeuet, tapi ka éh neutupok jeuet." Ipike lé jih keupeue deh, keupeue ipike lé jih nyan adalah yaitu leubeh-leubeh bacut keuneuk. Lhok asoe kama, nyak na spring bed, tempat pertempuran. Jadi bèk taga-taga yaitu jeulamé lakèe aneuk gob limong piôh-piôh keudeh. Dan juga bèk teuga that jeulamé nyoe karena yum meuh tamhai. Meunyoe yum meuh 500 simanyam, kamoe meu-32 manyam kamoe ék. Nyoe bukan muda. Tapi nyoe padum tayue meuh kah? Si manyam padum kah? Lhèe teungoh. Lhèe limong kah kira-kira meuh, kawin dek ni. Gadoh-gadoh kira meuh, bah cok keu meulintèe. Tapi nyang peureulèe neupeugah uroe nyoe, payah kalon meulintèe nyoe ka jameun adalah meulintèe-meulintèe nyang di mana péng beujeulaih. Uroe nyoe le that aneuk muda kaya mendadak secara meutuwah. Lôn sangat luar biasa lôn kalon malam nyoe le aneuk muda deungon dakwah. Beunteupeu uroe nyoe generasi geutanyoe teungoh seurang, generasi geutanyoe teungoh program uroe nyoe. Nyoe le that-that aneuk muda, uroe nyoe nyang kaya mendadak di antaranya kekayaan lewat sabe, kekayaan lewat chip. Nyoe hana lé chip, kait telepon keudeh, lé kakek keudeh, keudeh, ubu-ubu Cina. Ka teubaham, hanya mana nyoe teubaham, hanya wajah na chip, hanya ai mahjong. Nan ada kuarti. Udah tak kakek peugah. Nan ada kuarti peugah. Lé kakek skater keudeh Cina. Di telepon kakek seyup di kakek skater. Meunyoe basa tanyoe meunoe, hai. Oh, hai kakek seyup, ka treun kah teuma keunoe. Aku mah lé chip domino di Aceh. Chip domino di Aceh MPU geusahkan ka hareuem. Jinoe treun kah teuma. Jinoe kai kirém kakek seyup. Bèk ilèe, rosa meunyoe chip padum rosa boh bèe chip domino? 50. 70, na meu'en sangat. Kita teupeue kah 70 di bèe saboh bèe. Ya, beutôi, beutôi. Bèk ilèe, nyoe ka ujeuen na pakat bèk sè? Hana. Nyoe tanda soyang sè berarti, berarti hana manoe lam igoe nyoe geujan. Sang beu manoe. Teunyok-teunyok. Tabuktikan malam nyoe cinta geutanyoe terhadap dakwah. Nyoe bukon? Yo, yo, si jam. Dah kawan, di pos siblah kamu tahu. Mungkin baru tahu. Dah, tu kena ulang, tu kena ulang. Jinoe hana lé chip domino di bumoe Aceh, kai gantoe tabarô leubeh mengerikan. Nyang geupeunan deungon mahjong. Mahjong sangat bahaya, deungon péng 8.000 mampu jeuet tameu'en, nyo bukon? Meunyoe game chip 70.000, leubeh mengerikan geutreun kakek Zeus. Chip hana lé cara meutuwah, habéh. Hai teuka yaitu kakek Zeus. Geupeutreun lom laén ureueng laloe di bumoe Aceh uroe nyoe deungon yaitu game judi online. Uroe nyoe laloe deungon Bitcoin. Uroe nyoe laloe deungon bloe doge. Ilôn kupiké doge, doge peugah mi ko. Rupanya doge pat dimeukat di pasar dunia. Papa gitu. Rupanya yaitu main properti, properti, boh saham-saham, péng mita lam angén. Nyoe preh dua uroe teuk generasi Aceh hantom ukeue, hana lé nyang ék ibadah keupada Allah. Ureueng panté ureueng nyang akan reuloh puncak-puncak masjid, karena generasi Aceh uroe nyoe ka jidong rot gob. Teukalon mantong uroe nyoe peue nyang viral ka di Aceh. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Geutanyoe ka lheueh pungo sigoe sapo. Soe pungo? Phon pungo ureueng agam uroe tahu likot. Ureueng agam putra pungo, soe nyang geujak bateng jih. Iyo. Kadang-kadang geuteumeuk kaméng, ih, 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 iyo. Kalau nyang geusok terus 10 neuk jaroe bateng jih, até geumeulangu, lam krueng, até geuteungoh ka bateng jih. Óh lheueh mumang ureueng agam putra pungo ureueng inong teuma baroesa. Ureueng inong putra pungo ho nyang geujak dalam glé puwoe pungo uteuen. Inai keu rumoh geulhat lidah buaya. Sagoe rot noe lidah ceurapée. Di likot rumoh ideh na geusom inan dua boh, inan janda teungab saboh, inan janda tahe saboh. Di likot geusom janda bolong geucok lakoe. Nyang beudôh panitia kai peuduek janda bolong ubak ikeue. Ya, nampak janda bolong tu. Óh lheueh mumang yaitu aneuk ureueng chik geutanyoe, mumang mak geutanyoe, nyoe mumang aneuk muda baroesa ya teuloh. Aneuk muda mumang baroesa yaitu deungon Bitcoin, mumang geutanyoe meu'en grafik, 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 pik, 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 pik. Mita péng langét. Deungoe malam nyoe dakwah. Orang sukses itu bukanlah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan. Meunyoe tajak peugah ureueng sukses ék geubloe dumpeue, toke sabe, dumpeue ék bloe, nyoe bukon? Uroe nyoe meuhai tanoh blang gara-gara toke sabe. Uroe nyoe meuhai keudè daerah Bayu gara-gara toke sabe. Uroe nyoe meuhai keudè Bayu ipeunteut di geudong gara-gara toke. Geuturi toke kulkas. Tajak tanyoe tajak bloe yaitu blang simeter 100.000. Ijak toke sabe sijuta simeter itu. Ijih cuci péng, geutanyoe peurah péng bulut. Nyang meunyoe teupeu jih toke sabe bèk neujok. Ka neujok keu ureueng gasien nyang 150 ribèe simeter. Tapi neudeungoe malam nyoe, orang sukses itu bukanlah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan. Tetapi orang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Nyan baru sukses. Lam beuet na geutanyoe, seumbahyang na geutanyoe, bak MTQ na geutanyoe, sibak, sibak. Nyoe kon geutanyoe, baru na tanyoe bak DJ. Tangan ke atas, mak. Goyang, maju. Ureueng inong Aceh sialat that uroe nyoe, bak media peue nyang viral. Lheueh peuduek TikTok, baru dang itu. Sikok bagi dua. Sikok bagi dua. Sikok bagi dua. Sika dua boh bagi lah. Beudôh abang lah bak keudè talon ya. Allah boh diri bali lah ko. Apa geutanyoe uroe nyoe peubuet di media. Nyan dakwah mereka-mereka. Nyang muda-muda uroe nyoe ka laloe tan beuet lé pat laloe lam kamba video call cewek. Adek! Rindu abang, Dek. Buka jilbab tiga, Dek. Meukat-kat tuboh abang, Dek. Di adek paléh tiplôh jilbab. Kalau nyan jieu bak video call ya agam tiplôh jilbab. Adek, saya akan talak lagu. Dia main bola talak kah lagu. Nyoe ka troh masa meunyoe geutanyoe na dara nyang tari nyang jipeugah tajok. Tajok rumoh beuna mangat that telepon agam uroe nyoe, "Dek, abang rindu." Buka tajok, abang duek dalam. Dima tanyoe hék beuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita magam rumoh, aneuk tanyoe kita mani. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Menyala bangku. Jangan, Dik, ya, jangan, Dik, jangan, Dik, ya, jangan. Nyan tata geutanyoe, Dik. Jinoe dakwah keu nyang viral dakwah. Teungoh menyala bangku, lagèe kamoe tu. Ka lheueh bunoe teumumang ureueng agam, ka lheueh umang ureueng inong, aneuk miet pih teungoh program umang, ureueng chik pih tamumang. Deungon aneuk miet beurasa nyang tajak tanyong, "Agam, ho alamat nyoe?" Ka meunanya ikôt. Bah dua keudeh keuneuk balek, balek keuneuk rubah. Inong meunyoe rubah, inong keuneuk kira roh, bah meurubah. Beudôh tu lagèe asa Anjahidun beudôh. Soldier, soldier, miti pati bulba, paham dia kata rubah. Kayo ada tu putar yang. Ya, uroe nyoe yaitu paki teungoh pat kamu tanya, kamu nanya, kamu nanya, tatkala singoh jimeuninggal dunia, gadoh bak abah kamu nanya, kamu nanya. Taneuk beuratéb jih singoh. Kamu beuratéb tu, kamu nanya ikôt. Nyoe preh-preh gadoh-gadoh kaméng daerah Peunteuk, meunyoe aneuk miet bak abah kamu nanya, kamu nanya. Tatanyong bak jih, dak kalon kaméng nèk daerah awak nyoe. Kamu nanya. Dan bukan tanya-tanya. Peue yo ni? Preh singoh tatkala meuninggal dunia, aneuk kheun kamu nanya, kamu nanya. Pam geucilok lam kubu, geupeutalkin manyét. Teungku Imum geupeutalkin manyét. Lewat woe Teungku Imum, trok man rabbuka. Man rabbuka? Toh Tuhan gata? Kamu nanya. Dan bertanda tanya. Dia mereka. Nyan keuh nyan peureté-peureté, aneuk nyang akan keunong tungkat-tungkat makaru. Lom habéh kamu nanya di Aceh ka teuka barô lom, putra teuka barô lom. Tinggi, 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 tinggi. Tinggi, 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 tinggi. Cuba, cuba, cuba. Tinggi, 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 tinggi. Maka dakwah Yahudi uroe nyoe nyang keureurak meunan. Dakwah Yahudi ka lagèe lôn dakwah malam nyoe. Tetapi dakwah Yahudi yaitu rot segi televisi. Dakwah Yahudi rot segi media. Dakwah Yahudi rot segi pakaian. Maka jameun Rasulullah, bak watèe neutantang yaitu resiko, resiko zaman jahiliyah. Uroe nyoe umat Nabi Muhammad ka itantang zaman now. Kiban zaman now leubeh parah sang ketimbang jahiliyah. Beureumpok ngon mantong ka bisa lom. Ka lé bisa lom jinoe. Hai guys. "Hai bro." Meunyoe bak lôn ya kheun, "Hai guys," lam kadah yuk. "Hai bro," lagèe nyoe gron roh mata. Ya inong-inong jinoe nan Rahmi meurumpok ngon, "Hai bestie." Nyoe ka troh bak jameun memang kan gara geukha-kha jahiliyah, jahiliyah terbaru. Maka di dalam momentum memperingati Maulid Nabi, teuingat bahwa kiban parah jameun, geupeunang yaitu deungon zaman jahiliyah. Nabi Muhammad lahé bak malam 12 Rabiul A. Pakon Nabi Muhammad hana geupeulahé di Peunteut, peujeuet hana lahé Peunteut nyoe? Karena hana parah di Peunteut lam mangat. Yang paling parah adalah di tanoh Arab yang geupeunang deungon zaman jahiliyah. Keuneuk peugah bansa jahiliyah merupakan bansa yang bodoh. Mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu adalah zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Nyan bak jameun jahiliyah nyoe, meunyoe lahé ureueng inong hana yuk. Meunan lahé ureueng inong, pah, tipèh bintéh teusét lidah ureueng inong. Meunan lahé ureueng inong icigak. Meunan lahé ureueng inong jikoh takue. Meunan lahé ureueng inong dikuburkan hidup-hidup. Bak jameun jahiliyah. Andaikan hana lahé Nabi Muhammad, abéh jipoh ureueng inong maté, jadeh kamoe agam malam, payah éh sabe-sabe that lonceng malam. Masak, masak sendiri, tidur, tidur sendiri, cuci baju sendiri. Alah, uroe nyoe na makhluk poster inong nyoe uroe nyoe. Nyang rhah-rhah bajèe neukalon ureueng inong sabe geuteumikat tiep uroe. Meunyoe tayue beuet jaroe ureueng inong biasa ka panyang jaroe ureueng jaroe ureueng. Tabaték uroe, bru, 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 ah, bru, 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 ah, bru, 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 ah, bru, bru, bru. Wih, mak ayah kah, tirbok tau. Nyoe ka troh jameun ka jitanda meulintèe bak rukok. Bak troh linto nyoe, bak ipeuduek rukok limong-limong itu, nyan tanda na péng. Bak troh linto kah ipeuduek rukok Marlboro, nyan tanda na péng. Bak troh linto kah ipeuduek rukok Mild, Samsu, Ardath, aku rela diperkosa serta hamil. Nyan udép standar 50-50. Tapi bak troh jalan meulintèe ataupun jalan linto kah bak ipeuduek rukok HD, hana dana. Hana daya. Man meunyoe na péng, tem rukok HD brôk nyang beurangko that. Nyoe kan teubiet rukok baru lom bak jih buah nyoe, rukok IB tuléh Ibrahim. Bak jih buah nyoe, IB Ibrahim lam nyoe. Eh, Ben, rokok apa kau? Rokok apa? Rokok apa kau? Eh, ka IB ni, IB Ibrahim. Karena telah nukah rukok IB Ibrahim. Ya, oke, teubiet lom rukok Kak T, Kak Atun. Tarék lom maksud. Bak jameun jahiliyah hana yum ureueng inong jipoh. Bak jameun Nabi Musa jipoh ureueng agam. Bak masa konflik Aceh baroesa, inong agam jipoh. Nyo bukon? Iyo nyoe. Iyo nyoe. Saiful Mulyadi nyoe. Nyi doktor tamong. Lam rengkeng kau doktor maju, maju. Maka lheueh pajan teuma ureueng inong ka meuyum, ureueng inong beurokon lagèe yaitu kueh bak keudè. Roh Bang Duri geumat tiga pek leubeh. Roh Bang Lah geumat tiga pek kali miet lah. Ka seupôt imat lé then, lé tira dali. Ijak lom tiga pek kali miet. Ipok lagèe dong kali kueh. Jameun jahiliyah peurumoh kah, peurumoh lôn, peurumoh lôn, peurumoh kah bagi-bagi dah. Kueh sepet itu dibagi-bagi. Bak jameun yaitu jahili. Na parah jameun jahiliyah? Tapi lheueh lahé Rasulullah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Jeuet keu rahmat seukalian alam. Jangankan geutanyoe manusia nyang inong-inong tinggi derajat, meudum binatang ék derajat. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, jameun jahiliyah ikalon troh sithon ka hana ujeuen. Ipeusipat, ipeusapat, yaitu kibas. Kibas, ipeusipat kibas. Bri kibas di kaméng di Arab. Icok, yaitu ôn kayèe tho jikat bak iku kibas. Meujiteuk teuh, meuplueng lam padang pasir. Masab, masab padang pasir. Allah sayang binatang teraniaya, geupeutreun lah ujeuen. Inoe di Peunteut mantong lagèe nyan. Hana ujeuen sibuleuen, jak cok kaméng bak keuchik dua boh, teuka plastik bak iku. Dot, itong-tong lapangan na. Hana ni kali berubah di Rasulullah. Meunan cit ikalon bak jameun jahiliyah. Eunta cukôp lagak, asoe babai, asoe lagak. Icok peudeueng ikoh lé awak jahiliyah. Putôh aki, rubah eunta lam padang pasir, habéh darah binatang teraniaya. Jinoe mantong, mak meugang hawa tasoe kapai, gohlom maté leumo koh baju likot-likot mantong. Hana lé kana aturan geupeugét seumbalih, yaitu lheueh lahé Rasulullah. Maka ureuëng droe nyang inan inong raseuki, beuleu-leu meuseulaweuet lam buleuen Maulud, bahkan di luwa buleuen Maulud, peujeuet karena ureuëng inong ka geupék deurajat. Uroe nyoe lheueh lahé Rasulullah ureuëng inong ka meuyum. Uroe nyoe neukalon ureuëng inong troh-troh bak plôk sabon seupôt gamba ka iboh. Gamba ureuëng inong, bak Pepsodent gamba ureuëng inong, bak keureupuk gamba ureuëng inong, bak moto PM toh gamba ureuëng inong. Meunyoe kamoe agam hana gamba, meunyoe na barang teuntiko kamoe agam. Ureuëng agam pat meunyoe na bak moto koh padé itu lambang. Itu ke di koh kok idah dek geudong. Tapi ureuëng droe inong ka hebat. Uroe nyoe tiak cok utang bak HP, HP hana udeb, soe su ureuëng inong. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Leubeh até sabab su ureuëng inong. Telepon sidroe teuk tiak cok utang nomor sibuk ureuëng inong lom su. Nomor yang Anda tuju sedang sibuk atau berada di luar jangkauan. Leubeh até sabab su ureuëng inong. Han beungéh. Tapi jih bak HP iboh su ureuëng agam tiak cok utang hana udeb. Paham dah telepon hana udeb. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Tapi HP dah phok. Nyang ka jeuet pantesan uroe nyoe bak Google Map, seupôt su iboh su ureuëng inong. Lagée lôn baroesa seutak alamat di Banda Aceh, Darussalam lôn teugon. Darussalam, soe su ureuëng inong? 300 meter belok kiri. Aku jak elok ni, belok kiri. Tapi dia baroesa sigoe kudakwah di Samantara. Iya. Bak tuléh di Samantara, geuboh plueng lé kak Google. Ikheun lé kak Google. 200 meter, tujuan Anda sebelah kanan. Iya, terus ikheun lé kak Google. Tujuan Anda telah sampai. Kubuka pintu kaisa pendak. Nyan nyang iya pintu. Nyang imang brat yo, nyang brat yo. Maka neukalon kiban ureuëng-ureuëng geutanyoe lheueh lahé Rasulullah. Ureuëng inong ka meuraseuki, kamoe agam juga ka na droe nyang inong. Maka sama-sama geutanyoe beuseuring tameuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Ka nyang na HP, ci peudeh HP jinoe takheun nyoe sigoe. Nyang inong-inong gohlom kawin bagaih droe linto. Nyang na raseuki beumudah raseuki. Mandum, peudeh. Oh, peudeh. Ayo, keunoe ujeuen. Hasbi Rabbi. Tapi lampu, seumangat, itu ureuëng peunoh lapangan ureuëng. Lagée beuklam, rot seumangat, kujak untuk bajée-bajée jak, peunoh ureuëng. Oh, udah kau menang, peunoh, untuk bajée jak. Udah apa yang hadam pun jinoe, di video dari deh, peunoh gula gak, pikir peunoh ureuëng pada nak likot. Ha. Hasbi Rabbi. Ho, kameramen, kameramen, lo. Ya, seumangat, hei. Hei, hai, ladôm HP tang ba. Hasbi Rabbi Jallallah. Peue HP ju hai? Takkan tolak kena ujeuen. Ma fi qalbi ghairullah. Lagu nyan hana HP ya? Tolong that lagu. Di tenda hana HP ya? Tembak duit tenda lah HP tang. Tu HP. Lagu ni. Ya Allah, ya Rabbi, sang teuh seutôt dong, sang sikot lôn nyoe nyang agam, nyoe gobnyan barô saboh, ngon peurumoh beudang, beupeuet. Ya Allah, Nabi Allah, ya inong nyang ka sakét beupuléh, ya Allah. Nyang dara-dara ka nak linto beumeuteumé ngon apa jadi seupôt. Hasbi Rabbi. Ma fi qalbi Nur Muhammad. Tapi boleh nyoe kunci. La ilaha Hasbi Rabbi. Ma fi qalbi Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi. Oh. Sagoe nyoe limong bacut sang ya, tapi sipak lé peurumoh. Maka bunoe blah nyoe keunan gubeuet, sayang na peurumoh tu meutamah lé. Yo. Tapi ada darah kan tetek lidah luwa. Dia tolong na baru itu saya. Kasih, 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 kasih. Peue jeuet peureulèe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Berarti nyan tanda nyang agam dukon. Nyang inong berarti peurumoh dukon. Oke. Peue jeuet peugah meunan? Karena bak malam lahé Nabi Muhammad, le that-that peristiwa yang terjadi di antara bak malam lahé Nabi Muhammad, kerajaan syaitan geupanco oleh Allah Taala. Bak malam lahé Nabi Muhammad, pundi-pundi kekuasaan Persia Romawi dihancurkan oleh Allah Taala. Bak malam lahé Nabi Muhammad, apui seumah lé Majusi lôn seuketika bak malam lahé Nabi Muhammad. Peue jeuet geupeugah lé Allah bak malam lahé Nabi Muhammad? Karena Allah keu Nabi Muhammad wa ta'ziman wa takriman, neupeumulia dan neupeugong Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang harapan geutanyoe mandum tahadiri lagèe nyoe bak dakwah, nyoe bukon tahadiri dikée supaya geutanyoe nyak mulia, nyak mulia oleh Allah Taala. Nyoe bukon. Bak malam lahé Nabi Muhammad neukalon sampai apui seumah lé Majusi kalon. Maka ureueng droeneuh uroe nyoe jeuet rayakan ulang tahun, tapi bèk neucok tradisi-tradisi Yahudi atau Majusi. Nabi Muhammad na neupeurayeuk uroe lahé neuh. Dah bukti neupeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad neupuasa bak uroe Senin adalah uroe neupeurayeuk uroe lahé neuh. Neupuasa bak uroe Hamèh adalah uroe neuangkat catatan amalan. Maka geutanyoe mandum jeuet tapeugah tapeurayeuk uroe lahé droe teuh. Tapi ladôm uroe nyoe sayang beribu kali sayang. Watèe peurayeuk uroe lahé, na ulang thôn aneuk roh gak cok kueh jak bloe keudè geuteuk lilin, nyan bukon? Bukan teuk lilin lagèe awak Majusi, beukheun di mana? Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Tamah saboh teuk lagu. Happy birthday, happy birthday to you. Singoh rayeuk jih jeuet keu tuyul, tukang cok péng mangéah. Iji tapeugah di ulang tahun dan apa pun, tapi dari tungku-tungku meusira, ada pun aneuk yatim dua droe, ya, bloe ayam geprek, kan ayam di donya nyoe, nyang baru kai tadi ayam geprek, nyoe kadang ayam penyet, barosa kadang ayam lepas. Lepas tibet lom ayam geprek lewat. Nyoe preh-preh tibet lom ayam geudam tibet lom. Nyoe daerah Kurukuh aku baca baru karena ayam kelasah, iboh selendeng kai sambat. Goblok nyoe makanan tibet di Aceh. Ya, dah, tajuk tak tahu dia, tapi menggodek ka ekspres kehidupan di akhé jameun. Maka nyoe geutanyoe ka troh bak akhé jameun, ka troh yaitu bak zaman now. Nyoe Yahudi hana idong dakwah lagèe lôn dakwah malam nyoe. Teutapi dakwah Yahudi rot segi televisi, dakwah Yahudi rot segi pakaian. Hanya putra kada ka perlu, oi. Inan kadua. Bibi lé kaméng kirit wakah. Nyoe nyang beutôi nyoe. Nyoe nyang beutôi. Kira punya minah, roh, roh, roh. Nani minah? Nani minah? Nyoe droe minah. Dibuktikan geutanyoe deuh bak media singoh itu lé. Lapangan blang mangat, pit-pit mangat keuneuk dakwah lalau jih tai geutai. Nyoe sigoe sakét, Bukét Rata peunoh selesai. Kira neupat tamat mangat na duek, ya, mulut keunoe utang ubok. Ya, ban-ban nyoe rupanya dakwah Yahudi rak TV mak. Nan turi Ibu Hamil, Ibu Hamil turi, jangan raya peuet nyan. Bui peugah jinan bak TV, meunyoe geutanyoe na aneuk lam pruet, yue bloe handset pendengaran bayi, ka troh keunoe? Yue peuduek bak pruet putra tujuan, nyak bayi deungoe musik jipeugah. Watèe lahé jih singoh kan, keuboh optimal carông jipeugah. Jadi meunyoe tapeuduek handset nyan keunoe bak pruet teuh, aneuk lam pruet deungoe musik. Dipeugah singoh lahé jih carông, keuboh optimal kah? Nyoe ya lôn singoh meunyoe mama bangai roh meubloe seujuta lapan, paih lahé jih u donya singoh, ya teumeuhi teumeunoe sambi. Jadi hana payah bloe handset-handset nyan keudeh. Nyoe ya teuma nyoe teungeut di lagu blah di laôt, ya lom. Lagu pungo lagèe nyoe. Hai, peue ya anu ujong nyan mangat that deungon dakwah. Itu kupiah nyoe ka korban saboh lé nyoe. Tamboh tutui. Teukeudi na lagu-lagu yaitu bangai isé lam pruet paki, maka hana payah bloe handset nyan. Kiban lagu bangai? Ada setan, ada setan. Dan ini lam pruet, ha, setan. Ada setan di hatimu, setan belang mata keranjang, tukang godain anak orang, emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Jadi kantong kosong ngaku maso. Singoh meulahé teuh jih u donya keunoe, jak bak cewek ngon Honda Vision, até tacék ka Vision sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Maka bék gadoh bloe-bloe handset nyan bak pruet. Meunyoe isé lagu blah di laôt, ya dalam. Mai deungoe laju, ideungoe lé aneuk handset nyan. Beureudeueng cikel se geuseurahe, teukeulari dal se geuseurihe. Aneuk miet lam pruet, hah, kok kamoe he lom. Calo, calo, calo bali, peki, peki, calo bali, mete burkar kher gai, kurapa ho, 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 kurapa ho, ho, ho. Lah ya aneuk ka meukurapa rueng teungoh. Maka hana peureulée bloe handset nyan syedara meutuwah. Maka cukup Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menurunkan kepada yaitu Nabi Muhammad, yaitu Al-Quran. Neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin." Geupeutreun Al-Quran jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat. Bahkan meunyoe teungoh hamil, cocok bloe yaitu Al-Quran. Meunyoe geutanyoe sering baca Al-Quran, maka insya Allah Ta'ala leubeh-leubeh geutanyoe na aneuk teuh. Preh siat. Siba, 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 siba. Nyan baru mangat dakwah. Pokok jih lôn geupiah hareuga saboh lé. Mungken lé boh seudeukah tamah geupiah dua boh tu. Sapara, kaluyek, kaluyek geupiah droe. Atau tapiôh deh jeuet, ka ujeuen jeuet. Hah? Hai kiban tapiôh deh buah. Teungoh, teungoh nyang kamera, erok peureulée cukôp beutôi droe kudu. Apa dia? Ilôn teupeudeh jih nyoe kan, meunyoe hana baik ata nyoe, kuatreun cit, mak kupeutheun cit, kira aku ka, kupeutheun sagai, kena tidak kuaplong cit. Awak droeneuh ka na ié ubek, nyoe nyang duek inoe, ya Allah, ya Rabbi, nyang duek ikeue, nyang na ujeuen, keunong ujeuen, ya Allah, neubi beuleupie sabe tuboh nyoe, ya Allah. Ya Allah, neubi, ya Allah, beumudah raseuki keu aneuk nyoe nyang duek ikeue nyoe, ya Allah. Ya Allah, neubi meunyoe teungoh kuliah beusukses, ya Allah. Neubi ubah gah beuteumeung keureuja keu aneuk nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu aneuk nyoe mandum beujaya, beusukses, semoga mimpin yaitu Kota Lhokseumawe ke depannya. Takbir! Tarik lom pasai ena kak nyoe, ena kak nyoe. Teungoh geutanyoe hamil, nyan meunyoe peureulée jadi bék meulangkéh ngata barô, tanyoe beuseuring tabaca surat Yasin teungoh hamil. Nyan program gob bunoe. Geutanyoe geuduek inoe bak pruet, handset nyan kon meudeungoe geutanyoe. Man Teungku Saiful kiban cara? Teungoh hamil peureulée aneuk teubeulincah beugarang, beuseuring tabaca surat Yasin juga teupeue. Beutôi surat Yasin. Aneuk teuh bék papak yai dong tahu. Teukeudi troh iték irok-rok lam deungon iték. Hai deungon iték. Deungon lam deungon iték ma ni cok lo. Maka teungoh hamil beuseuring baca surat Yasin. Kalau Dah. Meunyoe geutanyoe teungoh hamil peureulée aneuk teuh beuganteng, surat beuseuring tabaca? Beutôi. Beutôi, teungoh tanyoe hamil peureulée aneuk teuh beutari beuseuring baca surat Yusuf. Mana sidroe dua kadang lam kawan nyoe itam bacut bèk woe dot mak di rumoh. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Neuh. Awai ka dakwah kau, Neuh? Teubuka pintu dia. Iya, dah kau. Ai, dak duek libak dakwah na. Beujeuet. Geupeugah Teungku nyan aneuk nyoe, Mak. Meunyoe geutanyoe peureulée aneuk teuh beulincah beugarang, yaitu teungoh hamil, nyan beuseuring dibaca surat Yusuf. Sang mak, watèe teungoh hamil keu lôn meusigoe santon tabaca surat Yusuf. Teukarang kulét lôn lagèe punggung kanot itam. Teukalon lôn lagèe boh adong hi. Geukheun lé mak, ikon hai neuk hai, watèe proses kah maté lampu. Geukheun lé ayah bak sagoe droeneuh, "Peue kah ka maté lampu kon?" Maka hi, watèe teungoh hamil sabe-sabe ngidam. Lôn jak u keudè peunteut, telepon lé, "Abang, abang, abang, pat nyoe?" Idoi peunteut kuna, "Tadi nyak ka meubrok-brok lampu nyoe, ipeugah bak lôn hawa ikupi sangkor preso." Dijak kupuo keu mak kah ijih ka itam, lagèe kupi. Keunan ureueng inong ladôm kan ngidam watèe woe malam buka pintoe. "Assalamualaikum." Salam, buka pintoe. Ureueng madeueng. Bèk hèk. Di luwa. Nyak itu bèk, ka payah di luwa ureueng agam. Nyan ngidam bangai. Lheueh nyan poh 3 malam geubuka pintoe peurumoh, geujak eu lakoe lagèe burung. Oh, mantong teungeut. Peugah, "Bang, bang, bang, beudôh." Peue ngidam lom? Oh, kon nyan tinggai kamoe gok lam pruet, ipeugah bak lôn nyoe hawa ibu muda. Peue bèk macam-macam, poh 3 malam muda, singoh uroe ngidam muda, saboh Chevrolet kuintat. Ikheun lé peurumoh, hana yo neuh, han tem lôn, singoh bèk teukeudi lahé paki singoh. Beujeuet babah. Ikheun lé lakoe ngon hai jinoe bui. Adu rakam ka ibu poh 3 malam, teuloh geuik ka bari sa lé boleh dada. Lhèe blaih neuk treuk tinggai. Beugeuék teuh, apreh, preh, preh, apreh, preh, preh. Roh teuh bak u lagèe bak u keu lom. Lhèe neuk treuk tinggai. Nyoe lôn lakoe tulèe peurumoh beutôi ngidam. Maka geutanyoe lam agama geu-eu beugöt-göt that-that bèk, yaitu lagèe ureueng pungo. Maka udép geutanyoe di akhé masa nyoe, walaupun dumpu nyang viral, nyan bèk roh geutanyoe nan deungoe. Nyoe ban-ban nyoe kukalon di bumoe Aceh peue nyang viral nyan galak mita follower, uroe nyoe mita peungikot. Bahkan teungoh viral ban-ban nyoe dum keupada ulama, iteujeuet caci dan hina dan ijeuet fitnah keupada ulama. Nyoe bukon? Na roh lam kawan nyoe? Bèk fitnah ulama, bèk beungèh-beungèh keu ulama. Palée-palée uleue beunteueng, óh meukaleueng han dilanggar. Palée-palée akai ureueng, hai teujeuet kheun keu ulama. Kadang cit na nyang beuhakheun ijeuet kaleueng ngon ulama, kadang cit nyan kon bijéh ureueng, bak ie leubeueng asai mula, bak ie leubeueng asai mula, nyang keuh nyan aneuk bajeueng. Apa nyang ka bajeueng yoh leugoe? Nyoe hai sakét até caci maki para ulama. Padahai soe para ulama? Al ulama warasatul anbiya, ulama pewaréh anbiya. Ulama pewaréh nabi. Maka uroe kiamat kelak geutanyoe mandum taseutôt para ulama. Geutanyoe tiep mita yaitu syafaah bak Rasulullah. Ureueng-ureueng nyang hina para ulama, nyan hana meuteumé syafaah Nabi. Peue jeuet? Karena beungéh kepada ureueng-ureueng nyang hina para ulama, karena ulama adalah pewaréh Nabi. Maka tanyoe uroe kiamat kelak singoh, mandum meulomba-lomba bak seutôt itu kebaikan. Dah kebaikan bersama dengan orang nomor satu, dah orang nomor satu, orang-orang diberikan nikmat oleh Allah Taala. Maka meunyoe geutanyoe taat lam donya nyoe, soe taat? Neupeugah lé Allah, keu soe taat di dalam Al-Quran, "Wa may yuti'illaha wa rasula." Sibarangkasoe soe taat kepada Allah dan kepada Rasul-Nya, fa ulaika ma'alladzina an'amallah, maka mereka tersebut akan bersama dengan ureueng-ureueng nyang geuberikan nikmat oleh Allah. Dah teuma ureueng nyan. Alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Soe teuma dari golongan para nabi, siddiqin, ureueng-ureueng nyang beutôi, wasyuhada'i wassalihin, wa hasuna ulaika rafiqa, dan merekalah yang menjadi teman-teman yang baik. Gohlom teuntèe aneuk teuh uroe kiamat jeuet ngon baik, gohlom teuntèe syara teuh, gohlom teuntèe peurumoh teuh, gohlom teuntèe ureueng gampông Keucamatan Blang Mangat nyang jeuet ngon teuh uroe kiamat kelak. Tapi minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin, nyan nyang ka pasti menjadi teman-teman yang baik di uroe kiamat kelak. Maka mari sama-sama syarul mutuah, beubeutôi-beutôi tasayang kepada para ulama nyang ka peubleuet mata geutanyoe, beubeutôi-beutôi geutanyoe uroe nyoe. Ka beutaturi toh nyang ikot ulama, nyang taikot lagèe-lagèe geuyue, berarti bak teumpat keubaikan, geuyue jak beuet tajak beuet, Nyoe peujeuet nyak kira ureuëng oleh Nabi. Meunyoe hana tajak beuet, nyan hama jun hama jin uroe kiamat kelak. Geutanyoe singoh han geupandang lé Rasulullah, karena hama jun hama jin itu adalah teurimong. Maka ureuëng droeneuh mandum, bukti cinta keu Nabi ka luar biasa bak malam nyoe. Dan seumoga ureuëng deungoe dakwah balak bak malam nyoe beubersama dengan Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah. Nah, mari sama-sama neusambong lom lagu lôn, karena nyoe adalah teungoh. Simak. Nyang hanjeuet ngon kursi kubon. 124 ribèe panggulèe dum manusia. Ban bandum agam hana dara, mukjizat bermacam rupa. Lah dum nabi, lah dum rasul, nyang mat keurajeuen man saboh donya. Satu, dua, tiga, lanjut. 124. Lah, lanjut. Inoe lanjut. Panitia lanjut. Awak droe baru cit ka lanjut meunoe lagu ah. Boh até gadôh. Hé kalon seutôt adinda. Sungguh sakit ulôn. Kasih, bhai. Neujak bak rumoh lôn ngon moto sedan. Ngon peunampilan saudagar kaya. Menang-menang generasi. Mata mirah. Leumah bang dolah nèk. Leumah jangguek nèk. Leumah ayah kah aku pike bola. Menang-menang baru jawab. Menang-menang generasi. Kalau tambah-tambah lah. Kau mungkin ka di sini. Akan kulihat. Yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. Nyoba cinta, hui. Beuleuheun bèk salah-salah meucinta. Cinta keu Allah, cinta keu Rasul, cinta keu mak, keu ayah, keu adék, sabe Islam, silahkan. Ureueng nyoe peurumoh, kok kata cinta? Astaga. Ya, bukan? Kan. Beuleuheun cinta itu bahaya. Cinta itu ibarat kurap. Makin digaruk, makin sedap. Barang kaho meucinta secara meutuah. Lanjut lom lagu nyoe. Dah sikah lanjut lagu dia. Maka jinoe, teungoh bak rumoh beusering-sering latih lagu-lagu Islam, lagu-lagu lagèe nyan. Nyoe kan taeu lam rumoh ureueng lagèe nyoe. Teungoh-teungoh troh bak manok bak dapu. Teumpat si ayé. Tapeugah lé aneuk isi jingeuk, "Yumus guraye, gura tadi ka lagoe." Jingeuk lé si kakak, lah noe som lagu. Kakak lima bit saboh teuk rumoh jih. Yumi lagi nasel. Karbu-karbu gari. Pubut-pubut keunyan agé pijét do leugel. Jauh lé rumoh nyoe, soe pijét, soe pijét, soe pijét. Ka, lagèe pijét ka ni lagu. Ijeuet lé si kakak bak rumoh, ijeuet beuleuheun bak rumoh. Hah? Soe lagu nyan? Cakap Isa boh. Siapa dia? Ingin ku mengenalnya. Ku takenal si Kamal nyan. Ijeuet lé adék nyang teka, ya dalam kamar bak ijeuet. Hah? Kakak, mak mabit meulagu. Jika boh, Isa boh lé putroe. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan, tetapi kenyataan. Tahu lagu miet nyoe. Dulu seekor naga menguasai lautan, akhirnya mendapat kutukan. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan. Meugoe dayah buka pintoe. Hah? Si adék, si kakak? Oh, peurumoh lé meulagu. Kon nyang saba? Teureurang ka balé-balé, teurjah di balé-balé. Adik ka tohe mujeupiah reuho gaya. Geujingok lé nèk bak sagoe dapu, "Oh nèk yo, nèk yo." Meunyoe troh bak nèk geunayo-nayo, bah ka rumoh nyan. Tapi ci lam rumoh taduek-duek. Teungoh duek lagu-lagu nyang bernafas Islam teungoh tamakun. Sallallahu ala nabi. Sallallahu ala rasul, khatimi rusul, syafi'il anam, badru tauman nurul qamari. Agak meunan agak. Itu lé aneuk lam rumoh. Masa hijriah Nabi Muhammad neutinggai teumpat Makkah mulia. Bak watèe suboh Nabi beurangkat dua ngon sahabat, ngon Abu Bakar. Bak watèe suboh Nabi beurangkat dua ngon sahabat, ngon Abu Bakar. Jadu jiplè racun. Kok keudeh tu lagu? Salah tu dia aku nyoe. Bukan urawan. Tapi meunyoe lagèe nyan lagu ka bernafas Isa. Lagèe-lagèe lagu lôn nyoe bernafas Isa. Nyang keujeuet uroe nyoe dong generasi-generasi bak jalan sayang teukeudeh. Padahai meunyoe na beuet, geutanyoe jak bak jalan, hana beurani taculok handset lam geupeunyum. Peue jeuet bak jalan nyan bahaya. Maka ureueng awai até jak bak jalan geuyue kheun doa. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Barô beurangkat. Tapi aneuk jinoe hana lé. Masa ipeukleur droe, culok handset lam geupeunyum, peudeh teuk lagu bak-bak MPD. Meucukoi na kabel. Di moto, hei, pom, pom, pom. Pane deuh handset lam geupeunyum. Cori-cori cupeukon. Pom, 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 moto. Pane deuh handset lam geupeunyum. Ijah moto. Jar kipèh Lina Zulha, pam jipèh lam lueng. Nyang teuka lam lueng jadi na meusyukur, hana lé, nyang hana, Allah malaka buntu bika amantu. Nyang hana beuet ka salah doa, teuka rubah ka Allah malaka buntu. Tapi meunyoe geutanyoe na tajak beuet ka meuri, maka tateu'oh peuduek meuseue lagèe nyoe teungoh geumpa. Teungoh geumpa tateubiet u luwa. Ladôm kon teungoh geumpa, teungoh geuplueng lam rumoh. Plueng lam rumoh, ya aku. Meurôh neubaca doa, bismika Allahumma ya Rahman. Teuka teungeut lam rumoh, igok-gok lé geumpa padé. Ijih meunyoe geumpa teubiet u luwa. Meunyoe troh angén peudeueng barô, nyan ho tajak angén peudeueng. Meunyoe angén peudeueng nyan talôb adalah lampôh. Tanyoe lôb lampôh angén peudeueng, teukeudi jikoh bak kayèe, jikoh mandum-mandum tiang listrik, han keunong geutanyoe, karena geutanyoe ka lampôh. Nyang keuh watèe nyan talôb lampôh. Biasa angén peudeueng teuka até rab kiamat donya. Maka meunyoe ka troh kiamat donya sangat mengerikan. Mudah-mudahan nyang deungoe dakwah malam nyoe bèk meusidroe pih nyang teumeung kalon kiamat donya. Karena ureueng kalon kiamat donya meurupakan ureueng paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Ka teumeung deungoe suara geumuruh i langèt, kandum su deuk, cukôp that raya su, dikeudeh darah lam geupunyueng geutanyoe. Maka mudah-mudahan ureueng deungoe dakwah malam nyoe bèk geuteumeung deungoe suara geumuruh nyang na di langèt pada saat mau datangnya kiamat tu. Sambông lom lagu nyoe, nyak. Nyak seumangat, ya beuh. Nyak peujeuet lagu karena mungkin. Nyak bukon. Bak nyoe lé. Sambông lagu bunoe beuh. Tedong tema. 124 ribèe pang ulèe dum manusia. Ban bandum agam hana dara, mukjizat dum bermacam rupa. Ladôm nabi, ladôm rasul, nyang mat keurajeuen man saboh donya. Rupa di Nabi Yusuf, cahya muka neudeuk sang buleuen purnama. Sibeurangkat soe nyang pandang, teusien nibak badan, bidana jirasa. Cukup lagak Nabi Yusuf. Nabi Yusuf cukup that ganteng. Lewat Nabi Yusuf di hadapan tante-tante nanggroe Makkah, Teungoh geupajoh boh kayée, lewat Nabi Yusuf han teurasa. Rupanya jaroe ka teusie, pajan baru teurasa, leupah Nabi Yusuf ka teusie. OMG. Lheueh leupah Nabi Yusuf. Tapi ganteng aneuk muda Peunteut, tapajoh rujak ikeue rumoh, lewat jih rujak-rujak makam. Kan ladôm na nyang poh, ôk ateueng geupila, ôk irigasi, ôk ateueng geupila, ôk teugelam watèe. Ladôm aneuk muda uroe nyoe ka ôk irigasi, ôk kreh inoe. Ladôm tuléh inoe bacut C, cék do, M, Messi, ilikot, B, bakoh, C, toh boh. Oh, lheueh aneuk muda lalom meunurot lagèe nyan teuga ureueng inong juga luar biasa. Ureueng inong uroe nyoe meunyoe ka ujeuen beutôi. Wak teutap ureueng inong nyang kruet bulèe keuneng. Na nyoe. Nyan bulèe keuneng bèk neukruet murka Allah. Allah neubi bulèe keuneng keupada geutanyoe. Uroe nyoe bèk tajak kruet. Deungon na bulèe keuneng tajak lam ujeuen, haroi ujeuen lam mata. Deungon na bulèe keuneng geutanyoe tajak lam trép uroe han lam mata teuh. Tapi uroe nyoe beudôh ureueng kruet bulèe keuneng, cok spidol tuléh inoe, alis peudeueng. Alis badai, alis lumba-lumba. Geujak teuk lam pesta paih musém ujeuen. Meuitôh teuh ujeuen, ilée teuh gigi, cilak lam mata, meukupi lagèe nyoe, lagèe pinah ka hi burông. Nyan keuh nyan buet ureueng nyan. Nyan murka Allah. Bèk neupeubuet lagèe nyan. Nyang uroe nyoe lôn kalon ureueng inong uroe nyoe ka iteubiet gaya tren. Na ureueng inong uroe nyoe nyang ka sulam bibir. Bibi-bibi lipéh lagèe sipin mata silet ka na. Kuat kheun keu gob ka lipéh bibi. Uroe nyoe ka na filler, suntik sulam bibir, sam suntik keumang bibi lagèe bah lé dapat jadi bak batai nyoe uroe. Apa pak lé bibi geutanyoe? Nyan han jeuet cit. Óh lheueh nyan uroe nyoe ka na lom ureueng-ureueng boh bulèe mata palsu. I Syahrini iboh bulèe mata palsu, jiék helikopter pribadi lom. Beudôh geutanyoe boh bulèe mata palsu, ya intat dara barô meumoto LR tu daya. Meutameumat di likot. Jipeuba bulèe mata ka labah bak keuji. Dipak keuji geupike-pike murông. Óh lheueh nyan uroe nyoe ka lom murée-murée peugöt sulam dagu. Dagu-dagu lipéh lagèe lôn uroe nyoe ka jeuet suntik, tarek dagu lagèe sundau panyang. Peugah nan droe bak TikTok seleb. Dagu seleb. Nyoe ka abéh pungo dum. Idéh i Bireuen ka na ketua seleb. Di Aceh Besar ka abéh na ketua seleb. Nyoe preh-preh blang mangat roh ketua seleb paléh dum. Nyan 12 aki datang beurubah droe-droe teuh. Oh, ketua majlis taklim nyoe. Nyang uroe nyoe lom ka teubiet lom, yaitu bak-bak daerah geutanyoe ka na lom suntik idông. Idông-idông nyang phèk, keunan idông lagèe gila leni, keunan idông lagèe boh jambèe, nyan ka jeuet suntik uroe nyoe sam tasuntik. Teutarek empat ya, lagèe Pinocchio. Nyan ka na. Nyan nyang suntik-suntik idông nyan, nyan beuleuheun, jeulamé hana agam meunyoe ka ipeugah rumoh blah manyam, pakon bak mak-mak, peunoh geuti sigoe idông iran na. Meusé ka geuti hana iwoe lé, nyan kali filler pam ka geuti pam tingét. Nyan meulhèe manyam ka tueng lé, tapi meunyoe iwoe bak that, meu-27 jeuet kai. Nyan uroe nyoe suntik idông. Nyan bahaya lôn ban-ban nyoe lôn tanyong bak awak ahli ubat. Rupanya ureueng nyang suntik idông, nyang filler idông, nyang peupanyang idông, rupanya nyan kadar ié peutamong. Han jeuet keunong angén. Meunyoe keunong angén, nyan infeksi. Pantesan artis-artis uroe nyoe nyang suntik-suntik boh idông, jiék moto Alphard, jiék moto nyang hayeue-hayeue Vellfire, jiék uroe nyoe yaitu jet pribadi hana keunong angén. Beudôh geutanyoe ureueng daerah Blang Mangat, suntik idông, ya intat dara barô ngon Vario geujak. Meugok-gok boh idông keunong angén. Troh keudeh paih treun ngon jak pareksa. Jak lhôh jilbab bai, ka cikok boh idông lagoe ikan. Memang cikok boh idông. Nyang hana peureulèe peubuet nyan adalah hal bangai. Uroe nyoe ta-eu lom di bumoe Aceh ka lé-lé ikot tren. Ka keunong igoe kawat nyan program gob. Péng igoe imita Doktor Razeki. Pui peugah, nyang kira-kira ka meusundak bacut, nyang kira-kira ka boneng bacut, nyan neuboh bagah igoe, igoe kawat, beujeuet bèk meutamah teuthèt igoe nyan. Keuneuk tanyong bak ureuëng droeneuh, sigohlom na igoe kawat nyan, sigohlom iteubiet program ikat igoe gara-gara boneng. Na boneng nek-nek droeneuh jameun nyang teuthèt lakèe igoe na meuseundok jalan bangsa. Apa cit dia boh-boh nyan igoe kawat hana boh. Óh lheueh nyan ureuëng jinoe ka lheueh boh igoe kawat, boh mutiara lom sineuk. Até geukheun tapi kilat deh, kilat. Até na péng jak keu keudè, tanyong lé gob, "Ho nak jak nyan?" "Aku jak operasi," kling deuh. Eungkot jak mita, eungkot terisi, kling deuh. Meunan ya itu igoe kawat ka meukupak, lakoe ka bangkrut, mutiara ka teumut, dah jak likot. Itanyong lé gob, "Ho nak jak nyan?" "Kujak keu Meuskua." Eungkot nyang mita, eungkot pruet. Teungoh na péng nyan terisi, operasi. Maka geutanyoe bék lé taikot tren model gaya modern. Ureuëng-ureuëng awai, geupageue tanaman bék tamong kaméng. Ureuëng jinoe troh bak lidah. Ka geujak pageue, nyak bék itamong kaméng jak rot lidah. Suara Nabi Daud, oh, bak watée neubeuet bansan manusia, hana ngon dum tapeusa, keundum subangsi dan tiwah biola. Lagak that su Nabi Daud, ié nyang jilé jidong deungon su Nabi Daud. Su aneuk geutanyoe teungoh beuet ateueh balée lagée nyoe, na kaméng éh yub. Meunan jimulai prrr jiplueng kaméng-kaméng gigit pokah. Maka beuna sikat lidah-lidah geutanyoe, bék igoe mantong tasikat. Neueu tiom geugreh lidah jipeugah haba. Meunyoe aneuk droe na umu 15 thon ka, mantong peugah haba, "Inyak mak, mak, ijok, ijok, mak, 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 ijok, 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 bobo." Nyang geucit pada tilek di lidah nampak. Kadang soe teungoh eunteuk adalah item göt peugah haba. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya raya sinoe dalam donya. Oh, bak watée neujak meu'en, jibalek angén dan bala teuntra. Nabi Sulaiman dia meu'en angén hana sombong. Geutanyoe barô ék nek taék, ilakée ék lé gob hana angén. Taék uroe nyoe Honda moto carry, tôp kaca, nyan ban sombong laju. Nabi Sulaiman ngon angén dia meu'en hana sombong. Hai, ka poh 12 pagi dah nyoe. Duduk dalam dia. Hai, hai, hai. Kiban lanjut lom. Sagoe nyan kiban. Bangat itu, kamu pak je batu. Walau meulaksa ribée rasul dan pangeulée nyang na dalam donya. Teutapi nyang leubeh that neubi lé haba rot cit Muhammad nama. Sallallahu ala Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Sallallahu ala Nabi Muhammad Sayyidil Anbiya. Maka nyang na nabi adak hayeue laén. Teutapi nyang paleng hayeue adalah nyang teungoh geutanyoe peringati adalah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi Muhammad walau jak peugah leubeh lagak Nabi Yusuf, teutapi leubeh lagak Nabi Muhammad. Lagak Nabi Yusuf lagée buleuen mampu tapandang, teutapi lagak Nabi Muhammad nyan adalah lagée mata uroe. Buleuen lagak dan peungeuh, teutapi leubeh lom peungeuh mata uroe. Ci neueu singoh hana patéh, meunyoe meunoe takalon payah seulala-lala mata, kan? Maka Nabi Muhammad até kalon lam kawan le, meunoe-meunoe payah kalon. Tinggi derajat, maka neuduek lam kawan le Nabi Muhammad manyang bahu di Maulana. Nah, lakoe tanyoe duek lam kawan le paléng teunginggi nyang na, kan? Nabi Muhammad manyang bahu di Maulana. Dan Nabi Muhammad hantom pernah sakét. Doktor nyang kirém keupada Nabi Muhammad, doktor sakét. Rupanya Nabi Muhammad hantom pernah neupruh makanan. Di umat Nabi Muhammad uroe nyoe pane, meunyoe dikeudi muté ujeuen, na ureuëng troh bakwan, nyan teuh pajoh bakwan labah. Ka tapeugah sakét pruet, ka meukayat, ka jeuet ubah. Meunyoe peureulée kuti Nabi, nyan ka jeuet ubah. Maka lôn kalon ureuëng droeneuh lagée nyoe lôn jeuet neutem duek lam dakwah lôn yakin that-that. Sang adak teukeudi ureuëng droeneuh lôn kalon nyoe lôn pakat trok poh 2 sang piasé bak ateueh wajah. Teutapi nyoe bék tatôb teulat kareuna ié ka meudong di ateueh panggong. Cuma lôn keuneuk cukéh bacut teuk lam hadis nyoe sibagoe oleh-oleh bak malam nyoe keu ureuëng droeneuh. Barangkaho jeuet neujak, dum ho jeuet neupeulaku, ho dum peue buet nyang neupeugét. Teutapi saboh peusan lôn lôn titipkan keupada ureuëng droeneuh nyang bék neuputôh udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe adalah neujak beuet. Masalah mita raseuki mita laju, teutapi bék keubah beuet. Ladôm na aneuk dara lam gampông sayang teukeudeh. Watée masa SMA, meunan cit aneuk muda masa SMA, nyan jak beuet. Teutapi meunan ka ék, yaitu bak kuliah, le lôn teumeung tan lé jak beuet. Peue kai peulaku nyoe? Nyan ureuëng droe ureuëng chik nyang ka neupeulahé aneuk u ateueh peurmukaan donya. Aneuk nyang neupeulahé nyan saham. Meunyoe aneuk nyang neupeulahé nyan, aneuk nyan jeuet keu pancuri, aneuk nyan tukang main judi, meunyoe hana neujok beuet, uroe kiamat urusan droeneuh. Tapi aneuk nyang neupeulahé nyan, aneuk nyan meurupakan aneuk nyang di mana nyang neupeulahé nyan adalah aneuk droeneuh nyan saham. Jih na jak beuet, jih na seumbahyang, jih na meuseudeukah, jih na meuseulaweuet, nyan raseuki keu droeneuh nyan meurupakan saham. Tatkala neuwoe bak Allah, aneuk-aneuk lagée nyan kheueh nyang akan mendapatkan kebahagiaan lam kubu sampai trok u alam akhirat. Meusti bék neupike droeneuh manök, manök lagée aneuk puthu kon. Ladôm aneuk na geumanök lagée aneuk puthu laju ho minan, lagée puthu lam dang, oh padum kawoe-kawoe ho hana meukawu. Nyan aneuk puthu. Hai, bui nan turi bui. Bui sikureueng boh itôh aneuk, man sikureueng boh keu bui. Turi bui, turi mungkin bui. Bui kureueng boh itôh aneuk, man sikureueng boh keu bui. Nyang sayang uroe nyoe tanyoe manusia, tujoh boh tapeulahé, saboh ka lagée bui. Jak beuet tan seumbahyang han, bahkan uroe nyoe milée-ilée tamong lam persatuan preman. Neu beurasa kiban udeb di bumoe Aceh. Aneuk-aneuk generasi Aceh nyang ka jeuet keu beugal. Soe aneuk-aneuk ureueng? Ka aneuk bui. Beurokon takalon beugal di Sumatera Utara, beurokon takalon beugal di Jawa, beurokon jipoh ureueng jirampok ureueng bak jalan, ideh di Jawa. Tapi ban-ban nyoe di bumoe Aceh sangat mengerikan, ka troh beugal, bahkan jipoh ureueng bak jalan. Nyoe preh 3 thon teuk meunyoe hana soe basmi beugal di bumoe Aceh. Neukalon ateueh moto jiceutôp ureueng, ijruk boh manok bak-bak moto peujabat, ijruk moto, moto ureueng kaya. Treun ureueng kaya bak-bak seupôt geusampôh, yaitu boh manok bak kaca moto, jipoh rot likot. Preh masa nyan. Preh! Dan neupreh lom 3 thon ukeue. Meunyoe hana soe basmi beugal, rumoh-rumoh ureueng kaya malam han teunang lé geuéh. Peujeuet persatuan beugal jihue parang. Ijak bak rumoh ureueng kaya troh 50 ubé. Soe keuneuk peublah? Neutijeuet peublah, neutijeuet peublah. Neutijeuet peublah. Ayo tanyoe biasa pintoe, kata pintoe, baik jak rumoh tanyoe. Preh, preh. Maka meunyoe na deungoe para-para pejabat malam nyoe, meunyoe na deungoe para-para anggota dewan, nyan kiban cara tertibkan oleh mereka-mereka uroe nyoe nyang ka jeuet premanisme. Nyoe bumoe Aceh kon bumoe preman, bumoe Aceh lah bumoe para aulia. Bumoe ureueng malém, bék keu preman-preman droe. Nyoe bos tibon, di step ju, akan buat ni. Di droe kamoe buat. Maksud lôn jaga aneuk. Bék sampai aneuk-aneuk geutanyoe nyang roh singoh meujadi beugal di bumoe Aceh. Nyoe dia lôn ureueng pajoh péng judi nyoe kheueh nyang uroe nyoe nyang meukai-kai timoh singoh jeuet keu aneuk-aneuk preman di bumoe Aceh. Jak beuet. Uroe nyoe dum ka jeuet ureueng dum kampék narkoba. Jeuet keu toke sabé. Seubut jih miet jak beuet sabé nyan jeuet sabé nyan. Sabé nyan jeuet. Sabé teuh nyang saboh mok 5000. Nyan jeuet piep laju. Meunan cit bakong, bakong nyan jeuet jak beuet ilée. Bakong teuh nyang nèk culok lam gusi, geubloe 10000 dari keu biléh dong inoe. Nyan jeuet. Uroe nyoe bakong hana ngon bloe sabé bloe bakong. Ipiep lé aneuk Aceh, iwoe rumoh kamoe mang peue ikheun ma. Raya that, buya bintéh lagoe ma. Dikicak buya lagi. Nyang bareuneng. Meureumpok jamok, jamok bisa. Assalamualaikum, hi raja jamok. Ho kau ho bukaya mita. Asai dari ie kupi jeuet keu baja. Kuteut panyöt mata keu seupôt, watèe kulimbot kah i luwa. Kulôb lôn lam keuleumbu kapap ku kah i luwa. Peue keu jamok kai bisa lé. Pah lam generasi. Maka nyang paleng seulamat aneuk geutanyoe nyoe tantangan di akhé modern adalah bak pondok-pondok pesantren. Lôn sangat salut kekuatan, yaitu ureuëng daerah Blang Mangat, Persatuan Forum Geuchik, dan juga Ayah Mukim, dan juga Pak Camat yang di mana telah menyelenggarakan acara untuk peubleuet, yaitu mata-mata generasi untuk mencari bibit generasi, yaitu nyang peutheun agama. Nyo bukon? Ya. Nyo bukon? Ya. Takbir! Allahu Akbar. Lah that kah droe? Nyan lagée nyoe galak lôn beuseumangat. Seutôt generasi-generasi ukeue, nyang di mana generasi mencintai Al-Quran, generasi pecinta selawat, generasi pecinta zikir, nyoe nyang tabangun di bumoe Aceh. Kan uroe nyoe generasi-generasi ka abéh pungo bak TikTok. Lheueh dong, tetek layar, tetek layar, tetek layar. Gil, gil, gil. Kiak ma keunoe ju. Lagée nyan bak TikTok. Tu pajai teumang buet. Pajai teumang buet nyang lagée-lagée nyan buet. Nyang kalau-kalau TikTok ka tulok lam bakong basoe. Lagée nyan buet uroe nyoe, generasi geutanyoe. Nyan hana si aneuk-aneuk miet tak ubeut-ubeut dia teulok. Pu game rah teubiet barang? Game. Pu game rah? Oh, ML atau je lah, ML. Beuralom deungoe, beuralom. Beutôi, beuralom. Beutôi, beuralom. Beutôi, PUBG, beuralom. Nyang babang generasi Blang Mangat. Nyoe ka abéh seurang geutanyoe baroesa teubiet Mobile Legend, kana ML. Nyoe ka troh lom u Aceh PUBG, ukeue PUBG lé teubiet. Ditimbak lé aneuk tanyoe uroe nyoe bak-bak game. Jinoe kuteumé keudè kupi mantong rak ujong lom, ikut, ikut limong. Ka timbak, timbak, kunok kau timbak roh. Banyak generasi-generasi bangai nyan rupanya mimpi. Nyan na, nyan. Na peue nan ni? Teungku Son, rayeuk pokok jih bèk sampai beutôi son droe. Cuma droe na peue. Beres son droe lagèe bunoe. Bunoe lagèe kon anggaran kota tadi. Nyoe ka beres, rayeuk anggaran kota. Ladôm na generasi uroe nyoe lalong ngon game. Pat timon sukon, bak lôn dakwah, gara-gara ureueng meu'en game, game prang nyan aneuk geujok HP, nyoe aneuk ka pungo. Ilewat cicak, cicak itimbak. Itimbak kaméng, kaméng. Mai kawé itimbak. Jeuet jok laju aneuk neuh meuceukai klik. Ha, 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 ha. HP. Yes, ma bakoh, yes. Teungoh-teungoh aneuk iklik. Ha, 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 HP. Yes, ma, yes. Jok. Di Pidie gara-gara meu'en game prang nyan, phon meu'en moto, lé meu'en game prang ka sarok aneuk. Rupanya lôn kaji bak dokto, ureueng-ureueng meu'en game udeb utak siblah, siblah hana udeb. Ijih udeb lam imajinasi. Maka singoh aneuk droeneuh, EQ, memori, ubeuet, ubeuet, ubeuet. Alhasil, aneuk neuh bangai, ujong-ujong aneuk droeneuh, EQ ka meujampu ngon ék punyueng. Tapeuduek acara MTQ hana jikot lé aneuk droeneuh. Peue jikot man? Tak yue kheun mantong beuet. Akhé mak ilée. Aléh ateueh baréh u, jiulang neuh, "I love you." Meuba neuh. Apa lah pi ulang lah. Mak. Babi bu, ulang neuh. Babi buta dah mak. Nyang generasi nyan pun tajok keunoe watée panggong nyoe. Meunan tayue ék, tayue bang, Allahu Akbar, Alhamdulillah. Jadi salut keu Blang Mangat. Jijok aneuk bak teumpat agama seulamat. Maka Nabi neupeugah barô kira ureueng di ateueh peurmukaan donya, tok dua boh golongan. Simak. Simak. Teungoh sa ka peugi ka? Teungoh sa peugi ka? Hmm? Boleh kiban, bèk enteuk kah na mangat ngon panitia nyan kiban. Hmm? Kiban, kiban, boleh kiban. Kiban Teungku. Tanyoe hana payah tamah seudeukah nyang lôn pike nyan nyoe. Tanyoe hana pike keudeh teuh bèk kampanye ka tamah seudeukah hana. Nyoe lôn buat dakwah ikhlas. Na ijok kucok, hana ijok kupreh siat. Alah baru bak woe. Hana ibi kupreh. Oh, hana huköm. Adek undang dok, keu kujak nyoe lôn. Seperti jih meunyoe ka ijok lôn cok peujeuet. Sabab meunyoe tatulak, grek, tulak grek, grek. Jadi nyang tulak jih grek, grek dah. Nyang tulak lom, moto maté tulak. Meunyoe seudeukah nyan rezeki, nyang tulak bala. Hmm? Ka. Ye kira ureueng lé Nabi tok dua boh golongan. Simak hadis nyoe. Nyang na HP rekam. Al-insanu nau'anin alimun, muta'allim wa ghairuhuma hamajun hamajin. Ternyata manusia cuma na dua boh golongan, ye kira ureueng lé Nabi. Jeuet deungoe bèk meudawa. Kata Nabi Muhammad, "Pih hana kira lôn keu umat tu. Ilôn mulod lam ujeuen keuduek." Deungoe. Yang pertama adalah soe? Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairuhuma hamajun hamajin. Ternyata manusia cuma dua boh golongan. Yang pertama adalah, nyang kira ureueng Nabi adalah ureueng nyang tem beuet, keudua ureueng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, keurimong nyang idong bak punggong leumo tireb. Istilah gampông nyoe hana geujak beuet keunong bajèe kot lagak. Nyang cukeh abang nyan, "Eh, Bang Krim." Bang Krimong. Ya inong-inong hana beuet keunong kok hayeue bajèe. Bajèe kot lagak jak beuet kan. Hai Kak Krim, Kak Krimong. Eh, ka tajak beuet kai kira ureueng. Man teungku lôn hana seumeubeuet, eh, ka neujak beuet kai kira ureueng. Man teungku bèk jak sabe. Meunyoe ka lheueh kawén hana payah lé. Hana payah lé neujak beudagang, neujak mé yong ma yong yah lé. Toh, 3 minggu tiga na beuet gampông jak. Nyang kai kira ureueng. Man sigoe ho aneuk rumoh peurunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Keuneuk Yasin. Nyang seumeubeuet cit dikheun lé aneuk. Yasin. Seumeubeuet. Mana di rumoh ko, Yasin. Ma, ma, manusia harimau dah ni. Kan dua bari pi. Gak jok aneuk bak teumpat jeuet. Maka sijeuem taduek lam pengajian, lagèe 60 thon taibadah, walau troh keunan meugroh-groh deungon geutanyoe. Meunan bak troh bak beuet. Nyan bèk cukeh-cukeh, ada ureueng cukeh ngon, ya ureueng inong kuat mayang keu bangon, ha. Tak eu ya, leumo-leumo kaya beuet. Sampai bodoh kak nyoe, sa leumo. Droe, kon droe na jalan leumo, hana jalan, bak lôn keulong keu leumo. Meunyoe lôn leumo kah keubeue teumeumpok ya. Pak, geupok kau yuk kan. Tu dalam kata tu. Jadi tajak beuet teugadong. Gok teungeut keu teungeut lagèe 60 thon ibadah nyoe go. Cuma bèk tasengaja keunan teukeudi beuet uroe Jumat le leumo. Na ureueng inong beungoh jak seumangkot, jak u keubon, geupeugleh labah, geurah kapa, tujuan geujak beuet jak droe keunan. Nyan hana meuteumé. Tapi meunyoe tajak teungeut keudroe, nyan beurati lagèe 60 thon ibadah. Ladôm ureueng na siap beuet, duek likot teungku. Seolah-olah lagèe na utang ngon teungku. Reugetiek gob jingeuet teungku. Reugetiek gob. Hai, keu lé ureueng likot bak ureueng likot. Itah teuh angèt lagoe. Keu lé ureueng likot, teupeuniak tu lawét silum kan. Ka kaboh Rexona tajak beuet. Keu lé ureueng likot, ilah hana kaboh Rexona, Rexini, kaboh ka lheueh peunoh mantong. Tajak beuet dan terusan lé geutiek kau. Maka geutanyoe meunyoe ka tajak beuet nyan barô bèrèh. Maka meunyoe taeu lam gampông geutanyoe ataupun na lakoe nyang ka batat hai tem lé jak beuet, na kadang-kadang aneuk ka beu-o, na kadang-kadang nyoe lam keuluwarga tanyoe hai tem lé seumbahyang. Mak, sorah, sorah breueh. Ah, bak rumoh sorah breueh. Sorah breueh. Rekam baca ayat. Sorah breueh. Sorah breueh. Sorah breueh soe? Kapah that, mak. Deungoe, mak. Meunyoe lakoe ka brôk akai, lakoe ka batat, jak beuet han geutem lé, seumayang han geutem lé, aneuk ka batat. Nyan neurah breueh, bèk lé keunoe neurah breueh. Bèk lé keunoe neurah breueh, bèk lé arah jaroe. Ha, balek teuma. Balek. Balek. Balek teuma, balek keunoe. Nyan tukeh gok droeneuh beutôi balek u likot. Oi. Cok-cok peuet gok. Ah, lé kak nyan ha. Keunoe, keunoe ha. Keunoe ha. Oh, kak jilbab kuneng. Oh, keunoe ha. Oi. Oi, deh wajib ni tu. Oh, kak, tu keunoe. Meunyoe lakoe na ka brôk akai, bèk lé keunoe neurah breueh. Balek u likot. Meunyoe aneuk ka brôk akai, balek u likot. Tapi meunyoe lakoe mantong gak akai, aneuk mantong gak akai, bèk neubalek-balek. Meuramah jok kamoe meu'en nyoe, nyang ka brôk akai, keunoe. Tapi na keu jiupu keu keunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Deungoe rah breueh. Ya Latif. Deungoe rah breueh. Ya Latif. Ya Latif. Deungoe rah breueh. Man teungku, lakoe lôn nan Bang Latif. Bang Latif tu, Bang Latif tu, oh my darling, I love you. Kan ya? Tetap ya lah, ya Latif. Dalam hati, segala puja ke Allah, selawat dan salam ke Rasulullah. Neubi ya Allah deungon beureukat Asmaul Husna, ya Latif leumah leumbut, taniet teuk keusoe peureulée leumbut hati, na ureuëng nyang ka ubah. Man teungku lakoe lôn nyang ka kuat jak ngon manok awai manok woe, nyan rhah preueh ureuëng agam, ureuëng agam teuma. Nyang keuh watée nyan ta-eu meusti preueh-preueh darumoh. Nyan ubé teutap u likot, meunyoe nan handphone bèk niat keu ya handphone. Teutap ya Latif, ya Latif, ya Latif. Meudoa bak Allah, na ureuëng nyang ka ubah. Dan bagi ureuëng-ureuëng nyang jak beuet, kadang-kadang troh bak teumpat-teumpat beuet, troh keudeh geudeungoe surah peue lagak keudeh. Terlena, begitu meumukôh, oh, ademnya. Meunan woe u rumoh tanyong lakoe pat woe, woe beuet bang. Pih lat that alah bang kok lagak surah teungku nyan. Itanyong lakoe putra geupeugah, nyan bèk tanyong lé ka tuwoe ku. Na lam kawan nyoe dua-dua. Nyang keu nyoe hikmah malam nyoe bèk neupeugah keudeh bak ureuëng hana jak. Nyoe tinggai ureuëng jak-jak. Sayang neupeugah ti. Simak. Bagi ureuëng nyang jak beuet até geuwoe jak drop surah peue, meusaboh surah hana geuteumeung lé. Ci pakèk lhèe boh niet nyoe, nyoe keu ileumèe. Ci nyang na HP rekam. Lhèe boh niet ci teh peuduek até jak beuet. Satu, dua, tiga, simak. Sambat jak beuet bèk takheun taniet. Ya Allah, ya Tuhanku, taniet. Simak beugöt. Jak beuet bagi ureuëng nyang IQ ka meunyampung ék punyueng bunoe. Ya Allah, ya Tuhanku, niet phôn. Bèk neukheun bisyarah lam até. Ya Allah, ya Tuhanku, lagèe nyoe lôn ruwah ie nyoe. Kon hai. Ulang satu. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Nyan niet phôn. Meunyoe geutanyoe ka geubi ridha Allah, dumpeue ka mudah. Neu Nabi Muhammad tamong syeuruga kon dikte lé Rasul, tapi Nabi Muhammad tamong syeuruga deungon ridha Allah. Geutanyoe ureuëng biasa jeuet cit tamong syeuruga deungon taseutôt ridha Allah. Maka ureuëng biasa tajak beuet nietlah untuk ridha Allah. Ci neuteh tu, meunyoe beurokon lhèe krek meuteumeung, nyoe leubeh le lom meuteumeung, hana patéh ci neuteh. Nyang keudua, peue neuniet untuk neupeudong agama Allah. Ya. Nyang keulhèe peue neuniet untuk neuprang jahé. Até kupeugah prang jahé bèk niat tipak boh halia neuwoe. Kon jahé nyan keubodohan nyang na bak geutanyoe. Tapi bèk takheun-kheun. Taniet, teuh ka neudong di luwa rumoh, bang neudong meuneukheun teuh. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Nyang keudua, untuk kupeudong agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhèe, untuk kuprang jahé. Ijingeuk lé cicém burông. Sang brat bak cinta nyang beurasa bigét. Jadi hana payah neukheun, tapi meuisyarah mantong lam até. Satu, dua, tiga. Ulang ureuëng inong gitu. Satu, dua, tiga. Ulang ureuëng inong. Blah nong ngon blah ding tanding. Satu, dua, tiga. Ulang lhèe boh niet nyan. Lôn jih iwan lagi. Nulang hai. Kita peugah abang manyi. Ya Allah, ya Tuhanku. Tengok ya, ulang tengok ini. Daud dia. Ya Allah, ya Tuhanku. Woi, dah ya Allah, dah bumi berau ni kita itu. Lah deh. Lah deh. Dah beres, kau betul. Kau betul. Dah mati lah hati, kau betul. Ulang lagi, Bu. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama, niet phôn. Nyang keudua, untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhèe, untuk taprang jahé. Nyan ci neupeuduek lhèe boh niet nyan. Le ureuëng nyang ka geujak beuet jinoe, meunyoe beurokon lhèe boh surah geudroe, nyoe ka le lom ci neuteh uji coba. Sabab geutanyoe peureulèe that-that jak beuet, peureulèe tapeusapat amal ibadah, karena jak beuet meurupakan fardhu ain kon fardhu kifayah. Andaikan jak beuet fardhu kifayah, jeuet geujak ayah mukim sidroe di Blang Mangat, laén jak adèe-adèe pliek hana peue-peue, tapi jak beuet nyoe meurupakan fardhu ain geupeuwajéb keu ureuëng, bagi ureuëng-ureuëng nyang han tem jak beuet teutap meudosa. Ikan teuk baterai. Maka mita ileumèe agama beuleu-leu, nyak sah ibadah. Ureuëng-ureuëng nyang peubuet amal ibadah tanpa ilmu, amal ibadahnya seperti debu yang berhamburan. Tapi meunyoe geutanyoe na tajak beuet, insya Allah Taala na sitek dua salah mantong neutông geukira ureuëng meununtut. Maka udeb lam donya nyoe cuma sementara. Udeb lam donya nyoe cuma siat. Bék neuboh-boh watée cara meutuwah. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Udeb lam donya nyoe cuma sementara. Akhiratlah yang kekal jua. Udeb geutanyoe cukup jiôh perjalanan cara meutuwah. Nyoe geutanyoe singoh tameudoa bak Allah Taala, ureuëng-ureuëng nyang mantong duek lam dakwah malam nyoe, seumoga Allah Subhanahu wa Taala di uroe kiamat kelak geupandang ureuëng droeneuh mandum dan lôn deungon pandangan rahmat dan kasih sayang. Uroe kiamat singoh na geuhôi. Geubri ucapan seulamat oleh Allah nyang beuraseuki. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Ucapan seulamat geubri oleh Allah Taala nyang beuraseuki. Keutimbang roh saboh teuk blah déh. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Nyan minah kah, geukheun lé Allah Taala. Ikah blah déh, peureté-peureté ureuëng salah. Maka cukup that yo teumeunyoe uroe kiamat kelak singoh geutanyoe hana yaitu meurumpok syafaat Rasulullah. Uroe kiamat geutanyoe singoh hana meurumpok ucapan seulamat daripada Allah Taala. Sangat mengerikan kehidupan geutanyoe. Maka cara meutuwah, seutôt-lah yaitu akhirat. Meunyoe neuseutôt akhirat, donya iseutôt keudroe. Karena neukalon ureuëng nyang pula padi, naleueng teutap iseutôt ilikot. Teutapi meunyoe tapula naleueng, han teugeuma iseutôt padi. Maka udeb lam donya nyoe memang geutanyoe mandum hawa, le that-that hawa, karena musoh nyang paleng berbahaya bagi geutanyoe adalah nafsu nyoe bukon. Walaupun nafsu merupakan musoh nyang rayeuk bagi droeneuh, bék neuprang cit mandum nafsu, eunteuk meurôh teuk neuprang nafsu makan, hana neupajoh lé bu, ka pijuet neuh, singoh hai tueng lé lakoe, ka tinggai tuleueng, dipeugah meunyoe tuleueng kutem jak bak-bak sopo jih mantong. Maka uroe nyoe geutanyoe meuhan taridé ka ikubah uroe nyoe dum lagak ureuëng nyang lewat media. Nyoe ka troh masa jameun now, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureuëng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureuëng agam? Salah. Dah beutôi salah beutôi ka? Salah. Agoe jih beutôi geupeugah, tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi andalah ureuëng agam nyang seumeurobah, sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Cantik itu butuh modal, Bung. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari bigi Barbie, até geulakée péng sabe han geubi. Padahai keunoe sabon Shinzui, nyak hi Syahrini. Mada sabon B2 kureueng, nyak gadoh bée geutiek lam pageue neujak keudeh. Wati suami, suami, semua uang adalah milik istri. Istri teuh keu istri beulagak. Bék istri takubah péng lhèe reutôh, peuet reutôh habéh hiji. Nanti habéh cici-cici oh deh, cici-cici oh. Cici-cici oh deh, cici-cici oh deh. Habéh meukeudeh lakoe tu. Kan istri lagèe nyan, tapi takubah lhèe reutôh, habéh 50, oh, nyan kubah tadi. Nyang paleng yo tu ureueng inong tabiat tikoh. Nyan yo tu. Bagian cok meulikot. Kadang tu talat bajèe tiak manoe iplueng tikoh inong nyan. Tup, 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 mampu ibai. Nyan kan curi tujoh. Nyang bèk na lé deungoe dakwah malam nyoe, nyang peureulèe péng lakoe. Oke. Maka walau tanyoe udép bak jameun nyoe, nyoe kareuna watèe pih ka teungoh sa. Maka mudah-mudahan ureueng deungoe dakwah malam nyoe memang le tanyoe mandum nafsu galak, eh. Ha? Memang beutôi. Tapi nafsu nyoe cit bèk neuprang mandum. Na lhèe boh nafsu nyoe. Nyang peurtama na geupeunan deungon nafsu amarah, nyang keudua na geupeunan deungon nafsu lawamah, dan nyang keulhèe teurakhir geupeunan deungon nafsu mutmainnah. Ureueng udép bak nafsu amarah nyan jiôh deungon syeuruga Allah. Siat beungéh ureueng nyang udép bak nafsu, yaitu lawamah, udép gobnyan 50-50, 50-50. Ibadah cukôp that galak geuh, keu maksiet pun cukôp that hawa geuh. Ureueng-ureueng nyang udép bak nafsu lumbôi dua nyoe, meunyoe gob teungoh maksiet beungéh geuh, tapi meunyoe singoh droe geuh nok peurumoh seupai, maka udép gobnyan 50-50. Sungguh berbahagia ureueng-ureueng nyang udép bak nafsu lumbôi lhèe. Nyoe keuh nyoe nafsu nyang geupeunan deungon nafsu mutmainnah. Nafsu nyoe keuh nyang meurumpok undangan Allah untuk tamong lam syeuruga Allah, geuhôi uroe kiamat kelak deungon seubutan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Geuhôi, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa nyang teunang, "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah kamu kepada Tuhanmu dengan hati yang ridha dan diridhainya. "Fadkhuli fi ibadi," maka masuklah ke dalam golongan hamba-hamba-Ku, kata Allah. "Wadkhuli jannati," dan tamong oleh gata lam syurga Lôn. Nafsu nyoe kheueh nyang meureumpok undangan Allah, tamong ke dalam syurga Allah. Maka kesimpulan bak malam nyang sangat mulia nyoe, meunyoe pengen geutanyoe udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meuninggal lagée meuninggal maté syahid, seulamat bak uroe peungiringan, perlindungan pada uroe nyang panas, petunjuk daripada kesesatan, beusering-sering neubaca Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Dan beusering-sering juga neukirém doa kepada ureuëng syik nyang ka hana lé. Contoh bak malam Jumat, neubaca surat-surat Yasin kepada ureuëng syik neuh nyang ka keubah harta benda di ateueh peurmukaan donya. Beusering-sering neukirém doa kepada ureuëng nyan. Meunyoe lé geutanyoe tan lé takirém doa kepada ureuëng syik nyang ka hana lé, meunyoe geutanyoe tan lé tatem beuet bak malam Jumat takirém surat Yasin kepada ureuëng nyan, bék lumpo saboh saat aneuëk nyang neukeubah di ateueh peurmukaan donya, aneuëk nyoe akan item meudoa kepada droeneuh, nyoe han jitem, karena hukum karma berlaku. Maka malam-malam tertentu nyoe arwah neuwoe beuna neumeukauri, bék sampai-sampai lagée malam-malam mak meugang, malam-malam raya, nyoe bék sampai teugeudang arwah weueh geuh, "Alah hai aneuëk, nyoe merupakan rumoh lôn, nyoe adalah tanoh lôn, nyang di mana nyang beureukat lôn mita longkot nyak na keu kah. Hana lôn meubloe nyak na keu kah, han lôn turi teuh tarek uroe bak lôn mita keu gata hai aneuëk, han lôn turi uroe tarek bak nyang lôn mita keu gata hai aneuëk, teutapi teuga lé gata aneuëk. Jinoe lôn ka lôn woe bak Allah, teutapi meusikrek doa ka teupuléh kirém, meuhan sampai até kah aneuëk, lagée-lagée malam-malam lagée nyoe, malam-malam lôn woe sigoe-goe, dan ka tem lé meukauri keupada lôn, weueh geuarwah." Meudeh keutia eu teungku meusidroe, bék sampai geukheun katik lôn tuleueng keu mie kaniet keu lôn. Nyan meunyoe ka meunan buet di geutanyoe, nyan preh pusaka papa akan berhadapan dengan geutanyoe. Rumoh nyang neukeubah nyan harta gobnyan, lampôh nyang neukeubah nyan harta gobnyan. Preh siap-siap nyan akan iseutôt gobnyan. Maka nyang geutanyoe mantong na ureuëng syik teuh, ataupun nyang ka hana lé ureuëng syik, sering-sering juga tameudoa kepada ureuëng nyan nyang merupakan aneuëk-aneuëk, ya memang aneuëk nyang di mana nyang geupeulahé watée peurmukaan donya nyoe merupakan aneuëk dambaan ureuëng syik geutanyoe. Dan tanyoe sabe-sabe adoa, aduen ngon abang, bék taputôh-putôh silaturahmi. Harta nyang ka geujok nyan bék tameudawa. Meunyoe geutanyoe tampake tameukoh-koh silaturahim, di uroe kiamat keulak geutanyoe tan na jaroe, tan na gaki, meuputa dalam padang mahsyar, maka donya nyoe cuma siat, bék neumeuabéh-abéh that syedara meutuwah. Nyang merupakan nasihat singkat daripada ulôn nyoe, geutanyoe nyang teungoh tameunuju alam akhirat, di mana lé geutanyoe nyang tujuan tamat singoh adalah syurganya Allah beugeupeutamong geutanyoe, nyan barô beutôi-beutôi meunang nyang geutanyoe dapatkan. A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, zalikal fawzul azim. Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim. Itulah kemenangan yang sesungguhnya. Maka acara malam nyoe, teukeudi malam singoh bagi hadiah, bék susah-susah neumat, kadang aneuëk roh na meuteumong juara. Nyan adalah juara sementara. Tapi nyang ka meuteumong juara bék sampai sombong. Nyang ka talu juga neuingat bahwa meunyoe jih maté pajoh bu, nyan tetap sabe-sabe bersaing. You understand? Always keep you or keep your schedule. Kamu? Di kampung untuk lawan aku? Ka, ka meulakée beujroh bandum. Nah, jinoe tabaca doa dua krek, semoga acara nyoe geubri keubeureukat oleh Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا وذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah sumbernya keselamatan, daripada-Mu datangnya keselamatan, kepada-Mu pula kembali keselamatan. Karenanyalah, berilah hidup kami selamat dan masukkanlah kami ke dalam surga Darussalam. Maha suci Engkau dan Maha tinggi Engkau yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, tertibkanlah keadaan kami, baguskanlah tindak langkah kami, dan selamatkanlah kami dari derita fakir dan kehinaan, dan jagalah kami daripada segala mara bahaya dan wabah penyakit, terutama penyakit taun dan lain sebagainya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah bagi kami di dalam mengurusi semua persoalan dunia dan agama, serta sampaikanlah kepada cita-cita kami dengan baik. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhkanlah kami dari perlakuan durhaka. Ya Allah, sesungguhnya kami minta perlindungan kepada Engkau dari tekanan bahaya derita sengsara, dan dari kepastian yang buruk, serta dari kegirangan para musuh dan syaitan. Ya Allah yang Maha merubah masa dan keadaan, robahlah keadaan kami kepada nasib yang baik. Ya Allah yang berlimpah karunia-Nya, yang menciptakan segala yang ada, tolonglah kami untuk berniat dengan baik di dalam segala ucapan dan tindakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dan agama kami, serta janganlah Engkau cabut iman kami sewaktu meninggalkan dunia ini. Dan janganlah Engkau kuasakan pimpinan di atas kami orang-orang yang tidak takut kepada Engkau, serta